Lakain korapho nilip MSC constituency kapardo dokhora hidi pathua kramalo pre ni phai pho themanar ni arta krepli lapen arta krek roxi tumaphan football ke pathu pangcheng pon nona kai risonim somate ke pau be atum rakhi ki choda pen obe chalik akrong kiludun pen kapor hiena katiko anparta kicho nason kirundum thap lason ke ong pen ajo okpran ke meave lahai kek long se dokhora hidi youth development society tum pen patir pi ponse Bugijan Bazar Committee tum chirap chitodun se under 14 lapen under 17 atum aphan football ke patu ke biponalo kado kabe under 14 atim 8 team join nun lapen under 17 atum 18 team do laso ke patu mate ke pangcheng ho alhisa ko aman pen Pedras Barla headmaster Dokhra M school lapen ha pangjak alhi suminder be assistant teacher lapen ronga sar bidu beta chongdun lapen labang so aja mekideng tia phan jesme Bernard be difu Dokhra hidi youth development society lapen Arbindo be chunbang DHYDS lapen alangni tum tim do an tum chpaduk ponse ke pathu cheng ponlong pamilo nilipen kolong sil tiron report news 18 difu टीम मन के अनुरोध करा होते जो अपने मन के जो कर लिए डॉक्यूमेंट्स में सबमिट करेगा अनुरोध करा होते एक खेल के पीछे अपने मन के समय जमा नहीं तो सबका मन के जो है जमा थी इनके KSA इंग्लोंग कोलोंग जनरल सेक्रेटरी George Timung alang list kami trophy mintu bukan nak pamang kita lapen ke isi coroda mintung ini tum ake hai ini pris kiso pen same alang linit pan sabsoe tangkai pen same ninggi ni pen tumhanang pidi non magani tum lapuan se ke rablong pun chota ke lapen ke nan tum komiti hoi masih la ke pacu ni pan mana tum ke dihinamo ke pangso pon mah labang so a tournament mate labang so a khela ni tum kibi pon la ke ni tum penangan ke thi ding tum long pen ke rab long ma pen si ni tum labang so a khela bi pon lo wai pi same ni tum sai jog di rong isi mane sai chutuki atum mane kabar chuklen cho tum ska cap in koi la pu chirung kon si jing so me me wai pi same rong so ma tum na hoglam na bisa ang tum han ning ke thi le alang tu alang ado ya tim tu men same financial strong se amasini tum ador jum hek pensini tum labang so office and pot under 17 dum han kenili tum 1001 rupees si and pot same alang tum han itum anong e ki pon ke first prize bang ni tum 10000 lapen ke adun thu anong e ke lake suri troxy si 7000 lapen ke under 14 tum ha kenili tum 5000 first anong e pipon lapen ke second anong e made runners up anong e ni tum 3000 si pipon laben labang so alogot best player doi best goalkeeper doi pen high scorer doi lana anong e alang tum ha panong ko